On veel küsitud, et Einar, miks on naist pole? Ma naist pole, jah. Ma ise kirjutasin Facebookis infosse, et mul pole naist, sellepärast, et kui ma kellegi välja lähen või kedagi sebin, siis ma võtan kohe ennast paljaks. Kohe nagu esimesel kohtumisel. Näitad ette kõik, mis näidat on. Jah, ja siis võib-olla olen peenisega pähe. Et see on kõige suurem probleem. Hans Christian Õis on küsinud, millal sa viimati ekskrementi väljastasid? No võt, Hans. Siit need tulevad need küsimused. Aitäh sulle, et sa jääd purustasid. Mina viimati väljasin ekskrementi. Kus sulle igaord kõigi seda küsib, see ma ei mäleta. Ma ei oska vastata. Ma ei mäleta. See on jumala, tegelikult see on nagu paranormaalne nähtus. Kas te olete tähele pandud, et ei mäleta tegelikult, millal viimati sittusite? Mina küll ei mäleta. Teil ei ole nii või? Te mäletate või? Ma ei mäleta mitte kunagi, millal ma viimati sittusin. Kas see tähendab seda, et... Oota, tegelikult ka, see on naljakas. Kas see tähendab seda, et jah, kui ma situn, siis tunnukad röövijad mind? Võib juhtuda. Taavet on veel küsinud, et kas sa ei tunne, et oled oma vanuse juures nagu 10? Põhimõtteliselt tunne küll. Vahet nagu üle üldse ei tunneks, nagu oleks. Ja kindlasti kogemusin vaatan tõesti palju elus. Teine nagu, ei tea, tegelikult ei tunne, sest väiksena sa ei kujutanud ettegi paljusid asju, mida sa nüüd tead, kui sa oled suur. Aga tegelikult, kui me kõik ausad oleme, siis me oleme ikka lapsed. Unes oleme ikka vaata mingi lapsed ja siuksed, noh, kuidas kellegilega. Ma arvan hea, et inimesed tegelikult, kui nad väga ausad isend, kus nad tunnevad, et nad tahaksid olla lapsed ja tegelikult on sisimas. Aga mehed pidki jääma lapsedest? Jah. Lasteks? Mehed vist jäävad ka rohkem ja mingi teema on. Või siis naised on hästi võltsid, nad ei tunnis seda. Ka variant.